Chonchan hon themna chan nadem. Vetnom um lai, pahcha amol ji. Ahung len kit ji. Pathen anga khenna umlou, thina in jong koima demlou. Tuni hin hon jinga gaso ding, nachonchan hon themna chan nadem. Pi Lhaingah Kipgen, lungdamsa lhahdohna kin. Anikho 16 February 2023 Thursday. Aphat hi 11:30 in atiu ahin. Hinla, boina neokhat ana um jeh chun ina kipan thei tapouvin. Kin thempu Upa K Kipgen, phat homto Upa Satgoulen Kipgen, KCU Chairman, thangvahna tao Pa Henboi, Houbung Finance Secretary, lemna thusei ding insung bepa, pute phat hung hin tin, pute phatna hi amasapen a Pi Lhaingah pute hung hin tin, abana Pu Thanglam pute, abana Pa Thanglet pute hung hi ding, chujou tengle insung mite phat thumna geiya kikoi jin, abanin haosapu phat, haosapu phat hung kichai tengle houbung ho phat hung hi ding ahin, houbung ho phat tengle society a bahkai ho jong ina kigot diuvin hetsahna kahin nei e. Chujou teng chule kin thempu pan phat ana kilah ding ahitai. Tuin naphon lhah bang uvin phat ho ipatna diuvin Pa Henboi in taona khat eineipeh leu phat ho chu aban bana ina chal diu tante. Eini kigingpi un lang phat ho jouse patna ding keiman Pa henga panpina in thum inge. Tao ute. Ngailutna le lungsetna dimset Pau Pathen, nangman tuni nikho chulai insunga Pakai naman tichun mitsin ho um jongle, khosung le vengsung tale hung kalsong u le nao nu le pa hen lang tichun, keiho jong Pakai tahsa damsel a naman eikoi jeh un kipah in nakoma kipa thu seiyin namin theng kathangvah in ahi. Kaphat ho hi Pakai naman tichun hin pan ding kahitauvin, kapat uva abula kona jona kachan tokah suna Lhagao Theng a michang cha nei umpi diu thucheng jana chu eihuhhingpu Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Phat abanna chal u hitin, tuin lemna thusei dingin insung bepa kahin kouve. Tuni khoa loikhat dinga ipiu, loikhat dinga i-u, loikhat dinga inu, aman eidalhah nau chunga hin insung mite keu hilouvin, khosung mite jong hitichun mitlhi longin akiumin, hitichun lainatna kinei soh keiyin. Hiche ban joma u le nao chengin jong i-umnau muna hitichun hiche insunga minu Lhaingah in ahinkho alha tai ti ochang akija a pat chun hitichun u le nao chengin jong nei ngailut jal un hitichun gari nan kihol uvin, bhara leuvin, chule toh le tham jong nan dalha uvin, genthei tah in chulai mun nahung lhun thei tah jeh uvin, nangho chunga kakipana amasan kahin phongin ahi. Ajeh chu tuni hin langkhat chun golnop dang hihen lai le, hijat jong kilhing pontin, hijat jong hi kium pontin, ahinla hitobang mitsinna nikho a ngailut jal a, hitabang i umnau gamla tahtah ahin, hiche a jong hitichun gelkhohna i nei uvin, i ngailut jal uvin, i hung kalsong cheh uvin, hilai damsel in i hung lhung thei un, jen jong Pathen ka thangvah in, chule hiche joma jong, hiche insunga minun eidalhah nauva, hitichun kimaito thei a i um tah jeh uvin jong ka kipanna ho chunga ka kipa thu ka phong kit in ahi. Mi tamtah hi tuni hin kipana mang jong tamtah um ding ahi, langkhat chun. Ahinla, mi tamtah hi thina le manna, kah le lhisona mang tamtah jong um kit ding ahi. Leiset chung hi chamkimna umlou ahitah jeh hin. Hita jongle chulai insunga hitabang mitsinna umna chunga u le nao chengin nin suldel uvin, ka mitlhi u nahung thehpeh uvin, ka kahnauva jong nahung kahu uvin ahile, nachung cheh uva ka kipana ka phong kit in ahi. Hijeh chun ken tamtah seipong kating, genthei le hahsa tah a, bahar a leuva, natoh natham diu nandalhah uva, keiho ngailut jal a, hitia nahung kalson thei nau ka kipana, ka phon lou ding chu ka nom hih in jeh a chu, ka kipana chu mi hijat jat thei dinga kan phondoh ahin, ka seikhel um ahi jongle, mi min a ka seikhel um jongle, Pathen min kingaidam u tin hite, chen chu keiman ka ga phon nom ahitan te. Ti abana Pa Thanglet Pute ti chu aban bana hung kitol diuvin hetsahna kahin nei e. Tuni nikho tahsa thina puldouna nikho hijongle, tuna eidalhanu kei dinga kumdol a gasei dingin ka u te ahin. Khankho dol a isei tengle ka tunu ahin. Ka tunu in tahsa thina atoh a, insung mi, loi le gol, khosung mi, houbung mi angai cheng toh kikhen nau nikho hita jongle, tunu ngailutna jal a hung kalsong, keng le kang ahin, khosung houbung mite ahin, chule hou lamkai ho ahin, tunu ngailutna jal in nangho jouse chunga jong, nangho jouse chunga ka jana le ka kipana khat kahin phongdoh nom in ahi. Ngaito a le tuni nikho hi Pute ti dinga chun ajo tengle tuna eidalhanu chate ho a dinga pute ho jong hung dingin tin, pute hi ajat inei chitchet jiuvin. Isei bang chun keiho, kei hi hile ka tunu, tuna ka unu a dinga pute chu kahi, hijeh chun ka kipah e ti mai jeng kate. Eiho khankho dol a chun uipu nei le numei pu nei ti chu ahin. Gelphah lou a ka um ding tam tia ka gel lai uvin jong, insung mite hon ka tunu pute nin hol uva, nin hetsah uva, hilai mun chan thei a nin koi jiuvin. Hiche ho hi insung mite lunggel thim ahi ti hi ka he in, atum beh in, ka tunu chena aloipa ahin, insung mite ho jouse chunga kipa thu ka ga phongdoh nom in ahi. Keiho hi Haijang a kona hung kahiuvin, ka tunu dinga pite ho jong ahung uvin, chule kei dinga ka unu, ama dinga anunga hin tin, ama chu hung uvin tin, ngailut vetsahna in tumpon hijongle hung khu uvin tin, hijou tengle cheng khat cheng ni kisei thim hijongle gasei be ding ka nom in, tuin pite ho chu hung uvin lang, tumpon chu hung khu leu chun kipa um inte. Ahung masapen nu hi ga kisei le keiho haosapu loinu, kei dinga ka unu ahi. Bana hi kei loinu ahin, hiche hi ka unu. Tuna eidalhanu dinga nungah te chu hiuvin. Gangchel a kahung kigot na le kahung kiman thei tahih uvin. Ahijongle hung thei khamkham chu tunu le chen insung mite ngailutna jal a hung kahiuve ti hi neiga gelpeh diuvin kadei uvin ahi. Khankho themcha khat kahet them lou vang gasei leng ka unu hi, anu hi keiho kei dinga kani mong mong chu ahin. Bulin a achen lai uvin ka u toh amaho in an kaga che jin, seibang chun kingailu tah in hinkho ana kimang khomin, hilai ahung lhun un jong phat khat phat ni hi akihung jin ama hi toh akihoulim jin, insung mite dang ho toh akiha hetthem pon. Hijongle mipu khat, mipi khat hina a, tute chunga vil ding, toh ding, sei ding, bol ding tampi hi akitong jou pon, hichong hi. Tuni a katunu insung mite le ahung kikhom houbung mi, khosung mi, keng le kang a ho insung mi ho koma pute lhahsamna neihet thempeh uvin tin ngaidam jong kahin thum kit in ahi. Kingailutna hinkho khankho tampi sei ding aumin, hijongle pute dangdang hon jong phat tampi ahin lah uva hung houlim ding u ahi jin, tuna kaga seibe nom chu le katunu in insung Tuni nikhon tute insunga minu vangsetna tuh henlang tahsa ding. Thisun a nikho hung lhung ta jongle, u le nao chengse in, houbung mipi, sah le lhanga u le nao ho in ngailutna jal a ahung kalson thei uvin, keima Thangkholet pu hina in nachung cheh uva salam kahin bol in ahi. Tahsa a dingin tuni nikhon a u a nao chengse puna bang u hin, genthei nei tu bang u hin, chunga lhagao mite in akipa ti dan, ana lamto ti dan kagel langkhat na dingin kakipah in. Ahin, tuhin ivetna ahile, tahsa thu themcha ga kisei le, kei hi hilai ahung kikhom ho hin atamjo jong ihet them soh kei diu ahi. Kapa teu hi pasal thum a um uve. Tunia eilhalhanu ki u ahi. Kapa teu pasal thum lah a chu tuni hi kapa teu khang khat akichaina nikho ka u ahi. Ti ho hi vetna ahile, pona kana ding, thisuna ding ti ahile, una in ahi, iti ta jongle, tuni sah le lhang u le nao ho ngailutna jal a hung kalsong u le nao ho jouse nachung uva avel kakipana kahin phong e. Kei jeh ahiloule ama jeh a hitobang gentheina nikho a suldel to a um, Pathen in damna eipeh ho ivet le, eiho jong icholnau le inamna ho, ilunggimna ho jong lhagao a dinga kipanau joh ahi a, tahsa thu a jong kilhahna kipana ahi a, kei jong tu hi ve kit leu hen abana jong kei hinkho hi ivetna ahile, pasal thum ho lah chun kei jong leiya dingin, tahsa a dingin, kapate thum lah a chu aneopen pa cha chu kahi. Kei jong neopen hina kah chun kave le, kei jong hi mihing hina lah dinga jong mi vangse kahin, vangse kating kei jong. Hitobanga ka u te, ka nao te ho, ka tu te ho, ka u nu, kei dalha ta jong, ama jong ahina bangin, chate, atute kikap ma, atute, achate akap ma, u le nao chengse nitah idel uva, hinkho pohnatna vetsah ni ho, kagel le kei jong langkhat na ding. Kakipah e, damna eipeh jeh uva hitobang itoh thei. Kei jong langa ding kakipah, hitobang u le nao ho chengse in hitobanga nahung kalson cheh uva, hitobanga ka u nu lungdam sa ding khom ding le, hitabanga pohnatna ihin neipeh ho hi, imacha in kei in jong, hiti chun lethemna, kipana kasei jou pon, jongle kasei ma bangin, tu hina, cha hina, nupa pipu hina, tua sanga kingailutna, dampetna, kingailutna sanga, nanu uvin, Thangkholet nu, eidalhah naban uva leiset a khankho iman theina ding. Kasei ma bangin, hiche amasa pen nu hi kapalai cha ahin, abana chu kei noiya pa loinu ahin, hiche Kangpokpi a kasopipa Seilap ahin, hiche hi ahi kitna hilou, Pu Hao, kei dinga ka u, Puikon a nacheng, tua Kangpokpi hin acheng in ahi. Amaho se ahi. Hichan chu ahin, insung mi dol langa ahung ho chu. Themcha khat, tupa Thangkholet jah ding le akichin dinga ken jong thucheng khat toh kasei nom chu ipi ham. Nanu hin lai sanga nahon jong pute tia nakingahna ding mun chu najachat lou tah ahi. Ken jong midang sanga kangailut lou ahile, ikah lah u hi ajo a pupa khat houlim banga chu tan deh. Nei ngailutna ding le kangailutna dinga ken jong iti ham vang kahepoi. Ma, masang ham, ma chu ham khat le ken jong tehso tu sei le, sa-o lin khat kahung opi in. Nanu damtheina ding jong, nangho khankho a nadamtheina diu, tute chate sese, pasal ho, insunga ken jong aikon a khat ina konin hung kiu kit ing kating. Alai kah a gap ni ding chu ei jong neilou genthei kihi jeh chun, ima jong apet nen kitong jou deh jipon, nikhat nini, ma jou ham khat, ma masang ham khat le ken jong ol ding kiheto kit utin, ken jong nachung uva Pathen phatthei eibohna diu, guitan louna dinga ken jong Pa henga taona kahung neipeh ding kahin hetsah masat in ahi. Nanu eidalha ta jongle, ka u nun eidalha ta jongle, thil kiti hi khankho a dinga eiho kah a abeilouna ding, nacha khang, tukhang son geiya kingailutna aum theina ding le, lolhinna pasal hina, nanun nahinna pasal hina, nalolhinna mi upa hihen lang, tu le cha gei hijongle, nanun nahinsa thusim jong neokhat ken kahung ni le, phattheina Pa henga, eisempau Pathen henga taona nahung manpeh nang kati tia chu kasei nom in tin, tunin jong itohnau, thamnau, u le nao, ka u nun eidalha ta jongle, tua sanga hoijo le phajo a, aban kitna jong thuseina jong um thou nalai tengin, tua sanga lasahna ti dam kihoukhomna gil jong um ding ahin. Hijeh chun naote tute in jong lhamonna ding thusim chu ken jong phat khat le Pathen in jong lam eigonpeh uvin tin, kei jong hung kalsong nange tia chu, idam theina, phat theina diuvin keima in khang nga ithesotna diuvin ken jong na in a, nang in a kholai lenga kahung ding ahi, na in khat vei kahung phah ding ahi puten ti chu kaga seipeh in tin. Pute a kona tilkhouna anei ho ijah toh lhonin, tuin phat abanna chalou hitin. Insung mite phat hung hi ding ahin. Insung mite hi thum gei a kikoi jin. Amaho hung houlim chai chai uleh SIK kiloikhom ho chun phat nahung kilah pai pai diuvin hetsahna kahin nei e. Tun insung mite phat peu te. U le naote ho, kihoulim thei hih jongle, tunia hi chang khat chang ni kisei lou le, seinama phat um talou ding ahi jeh chun, chuteng le ka u jong umin, ka nao jong umin, chate ho jong um nalai uvin, amaho jong houlim tauvin tin. Tuni ka ngaito le, ka kipah e ti ding ham, ahilou le ipi sei ding ham ti ding jong sei ding jong ka he behseh pon. Ajeh chu upa ho thusei hile, tu le cha kinei jongle, chapang kihi nalai in. Hijeh hin, ti tabang thusei la sah lang hin, kibol thei behseh pon. He Bemnu hi, iti gasei ding ham, mi loi khat in, insunga aji acha ham abei ni teng le, pachatna thu, ahilou le, kivahchoina thu, thu tamtah sei ding aume. Ahinla ken vang tuni vang hin, ka loinu hi aphatna jong sei ponge, asetna jong sei ponge, ajeh chu aphat aset hi mi jousen hesoh kei uvin. Ka chenkhompi, ka haosa, ka upa, ka teng le insah inlhang, loi le go hon jong hesoh kei uvin. Teng le aphat aset jong, ka moute hon jong, chate hon hesoh kei uvin. Hiche chu ave vel a sei behseh jong ka ngaisah tapon. Hijeh in ka ngaito a kahile, he Bemnu hi, kana kichen hon a kipat hin, Pathen jal in, Pathen phat. Program ho, houbung program ho chu ka in, chomcha houlimna ka nei nom e. Insung a chu um ham kati le, ka hepoi, ka lhung hih lai. Chujou kit in, ka lungtup nom thei behseh pon. In phone kit in ka nao ve. Henu hi ka hadam mo thim e. Ahithei le hung jeng tan ti khat hi ahin sei kit. Chuchun kei jong ka hung sut na hile, jou lang ka hung gei nalai in, ka naovin in phone kit in, henu um tapoi. Ahin ti. Ya, ka mu ve. Tunin, Kangpokpi Mission Hospital a na dom le ding cha ka um thei lou hi lungset tah in nei ngaidam un. Na cha in i kikhen hetna in thal kan kap ni ka tin ka umna chu thal ka kap ni ka hung sut. Ka nu hi mi veise tah ahin, dam kha behseh lou ahin, khomang ahi. Ka nu lungdamsa hijongle, lungdamsa chunga kisaboi thei a, mipi jah kikhop khom thei jeh uvin, Pa Pathen thangvahna sangpen ka pe in, keihon kin ka nei jiu le atahbeh in, mipi hin eithei chim leu jeh uvin, ka kiphalam ji lheh jengin. Hijongle, sei dinga poimo khat le ni um kasa in, ga dindoh lou ding ham kati le, hiho chu kisei da le, aseina phat jong umlou ding ahitah jeh a chu ka hung dindoh ahin. Ka hung dindoh ngal in, ka nu hi aveise ti chu ahoulim jousen asei tauvin. Atahbeh sei chun, Kei jong hin kakhohet thei til ti dam, kagollhanna pat na hin, ama dammona chungchang a hin kana boipi kha in, 85 ham, 86 ham pen chu kahe tapon. Kimboi neo lai jeh hin, doctor a hin, phat sot tah kana um uvin, Kangpokpi le mission kikah jong kichat chat um nalai phat chu ahi nalai jin. Hiche kikah khun hapta khat val set hi kana kile tho a, ama dam ding deina jal a hi, kigollhan lai a jong chu, kanu chungchang a hi, kicha pumpum a hi kikah jong khu phat sot tah kana ho a, Kangpokpi a jong chu kicha pumpum a kageh ji ahin, kachangseh a, jukham sava atam ji in, eiti thinglhang mi chu lamlen pangla mi o ijat jong le kicha nalai ahi in. Hiti chun nakiboipi in, hiche go keu chu hilouvin, akum chet chu kaga he tapon, Phoibung langa kakichonlhah jou a jong hin, tahsa dammona sangtah ahin nei jin. Hiphat na chun kei jong, Pathen hou kihi vang chun, tahsanna lhasam ahilouleh, tahsanna lhinglou kihi jeh ham, adam ding kadei behseh jeh chun, naote ho ahilouleh nu le pa jong kadong sese pon, leiset thempu ho hi kahol in, Kanglatongbi langa hin, themtah khat mi tiuvin, kol kapui in kaga holdoh in, chulai songtun mun a hin kahin pui jin, ama chu kanu jong kadong sese pon, adam phot phot le pha jeng e kati in. Houbung a hin vetna umlou va hin kanu chunga hin, kei jong ipi ipu cheng toh, insung del mi ho jouse toh, khomite toh, ankong neo khat beh hi i umkhom tei diu hi pha kasah e ti hin lunggel kasei jin ahile, amaho hin, ahipoi he o, keiho khochonna hi titi ahi. Jing tah le hin, alung um peh na hin hitobang kin chu bol lou dingin, khu kihouna khat le kilolna khat na hi, thai ni joh le khun bol ding ahi, ati uvin. Ahinla, kho poi hiche chu. Haosa in a cha kidom intin, tuni a hi bol teitei dingin, cha kidom intin hitante tin. Hilanga naote ho toh kihou jouvin, haosa te in a cha kidom in, haosa upa cheng toh koma taona akinei jin. Khodan ho ahilouleh, kho kivaihom kitup theina ding le, kivaihom to theina dinga nadan ho neiphet lhah peh uva, neisuh lhah peh uva, tuni a lungna chimsetna, kanu chunga ankong kabol thei jeh uvin, haosa ho, khomi ho chunga avel vel in kakipana kaphong in ahi. Tunin kakipah mama jingin, ikham i-oi chu hijongle tuni a kanu chunga ankong bol lou ding chu kanom pon, atahbeh sei chun, jing le jong chun bol mo ahipoi, ahinla, jing teng le hin, tuni a kikhom jat jong kikhop talou diu. Koi jouse jong hung talou ding ahi jeh chun, khomi te le insung mite tahbeh chu ihi diu ahitan. Hijeh chun tuni a bol tei ding kanop jeh chun, lunggel ngaito ho, haosa ho koma akichen ho in phalpeh u le kakipah behseh jengin. ho kan ngai mama uve. Kame vo, kame vo. Chama ka thip tu di vo. U le nao sopi, sopite ho, u le nao ho, kenga kanga hung ho, tu khosung mi ho hiven. Tuni hin, kasei nom khat chu, insunga mi palen peh kahin. Alhainga dinga jong a upa kahin. Pasal li kahiuvin. Pasal li lah hin kei noiya pat eidalha tauvin. Ama chu thi ding nom lou beh ahi, kathi lou beh ding ahi. Kathi a jongle lei noiya neikol kahai hai jeng ding. Bol hiuvin, bol hiuvin kati ding ati ne. Ama chu athi thotho ding ahi. Lhainga hi, Ngahpi hi, ka it dan chu. Kamitlhi sosah hi veng. Kati vang chun kamitlhi aso tho in ahi. Ka pasal chu hi beh e. Ka it mong mong in ahi. Tute ho jong na it uvin. Tengle, na pute ho keihon jong ka it uvin ahi. Insunga hi, ama hi, isei masa bang uvin. Ngahpi hi, insung ngailu ahin, tute ngailu, amoute ngailu ahin. Insung jouse a hi ama hi, aboncha kei sinmo umlou beh ahi. Ama hi kakineppi pen tah khat chu ahi. Tulai hi, i kati ham. Kei hi, kadam a hile, gam a chi hat mi kahin. Ima kapoi ji lou vang ahi. Hiche hi kagel a hile, tuni hin, aman eidalhah vang hi, insung mi vang hi. Kilhasam dam ti jong kagel in ahi. Ama hi vaipoh them in. Amoute pasal li kahin, pasal li lah a pasal khat eidalhah vangin. Tua hung ding doh cha jong chu katute hon. Ya, ta hung kikop khom uva le keiho team khat uva kahi. Pathen phatthei boh jal a chu. Hichu ahin, kithi theilou beh ding kihile pha ding ahi. Hia, nang nathi masa na kei ban hung kithi theilou ahi. Hia, chu thi thi chu kivui ding mong a leiset a kipe uva ahi jeh hin. Ibai lo ding ham. Tute ho chu, tu kal tengle, napi hi, kaka thei. I kaka vai pi pachom da hung hing kit lai pon. Hia chu kanao ahin, Thathang ahin jong. Imacha lungneo nai neilou diu ahi. Eiho pasal ihiuvin ahi. Hia chu, iji cha chi ding kivui diu ahi. Committee in jong ngailutna jal a hi, pon kahin khu uva ahile, insunga sopite, kalhitheh nau le, kalhep nau dan a neilahpeh uva, neigel thempeh diu himai intin, eiho seh seh athi abang ahipouve tuni, jan hi lungin, WhatsApp tua jousen ihet diu ahin, isopiu mun tina, hitichun pamai tahtah athi in mipa, Paojang kiti khat, isopi ho mama khat jong athi in, jan hi chun. Abanin, gollhang hoisel, isopiu gollhang hoisel khat jong, Paboi Sisilal kiti khat jong, tumasanga football pe a che a thipa toh kipukhom pa, ama beh hing dam ti pa jong chu jan hin athi in. Abanin hilai a thu ahung soh kit in ahile, jan hi chun insung committee, insunga dingin, themjil laitah khat ahin, mi pamai tah khat ahin. Tunin hilai a eiho a jong insunga minu, mipa dinga jong, homtho um lai, tu le cha dinga jong homtho um lai, ate amou dinga jong homtho um lai tah minu in eidalhah u ahile, mi jouse in ngailutna hi jat chom cheh a, gelna jat chom cheh a, sangtah a hi, puldou huna le ngailut huna, ahilou le pohnat huna inei soh kei u ahin. Hijongle insung pumpi mi jouse chu akisei bangin, Mi jouse chun ngailutna jal in hung kikalsong khom thei pon. Hijongle insung committee in tunia isopinu, minu in eidalhah nau hin, mipa jong kalhem nom uvin, avel vel in kakipah e. Phat abana chal kit utin, tuin Haosapu phat ana pe taute. In ka ngailutnau salam kan pe uvin ahi. Chuban kit na, tuna khosung insunga tabang lhilonna le kana ka to niuva, nahung lunghem uva, ngailutna jal a nahung kalson cheh jiuvin nabonchau chunga kipa thu jong ka ga sei nahi. Tunia eidalhanu pinu hi ngailut umtah le homtho umtah, it umtah ahi katina chu ipi jeh ham tile, ama tabang talent nei hi ka vaihomna sunga tengle khosunga hin li le nga beh um hen lang hile, khochen jong nom intin, kingailutna jong um inte kati nom jeh a kasei e. Ajeh chu ama mihem kibang cheh pon, mihem hina achamkim soh kei chu akium poi. Jongle ama tunia Pathen in apeh talent hi thulai a adin thei pa hi numei hijongle kapachatna sangtah kapeh ahi. Boina hen lang, hahsatna hen lang, tu le cha kikah hen lang, insah inlhang, u le nao kikah hijongle, minu tamtah hi tunia hi thulai a ding theilou minu tamtah um ahi. Kei insunga jong aum e, nangho insunga jong um deh. Ahin ama hi numei cha hijongle, kapohna sunga kamopohna eingaijang khat in kalah in, ajeh chu u le nao kikah a kiboina ahiloule kimuphutna um teng ahile, nang hin nan kigel le chun khat joh joh napanpi deh. Ama hitabang chu ahilou jeh a tunia atu chan angailutna a-it thei ahi, u le nao teho. Chijeh a hi ngailut le it kakop ahin kahomtho ahi. Hitabang talent hi tunin khosunga ikilhaso tauvin, eimu limsan tauvin, ama khel a hitabang thulai a, tulai pasal pasal ti vanga thu le la posi a le potoh hi numei hi chu. Khosunga kitomo na hung konna jong numei e. Insah inlhang kitoh theina jong numei a kon e. Hichun nute ho, tunin kapi chunga hi challenge kabol nahi. Aman eidalha tauvin, ama khel a kisep ding, ama lungput bang pu ding koi nahiuvem. Jin haosa upa dingin jong thomhao aumin, insung go keu ahipoi. Khosung mi u le nao a dinga thomhao umtah ahi. Pinu hi themcha khat gasei be leng. Kei hi khankho nunkho kiti ho hi atamjo hi kanu a kona kan kilah son ahi. Kanun eidalhah jou ahin, pinu jong hi khankho nunkho he tengle numei ahi vanga hi chonna khanna ho jong, thusei lasah dan ho jong hethem mi ahi jeh hin, doh le tuna jong kanei jeh hin, kapu hin jong khosung pate ho, ute ho damlai a pat na, tu kei khang chan geiya hi khosunga hi vaihom a, atu dede a hi chapang chacha kina chunga ama hi ahan pen a kinei a, khosung vai hi kipukhom ahi. Hijeh hin thil khat um chan le phone kabol ji le bang le kapi hin an le jin, in nuisat jin, napu cha hon in in ti jin, napun bon ima helou chin nadong jing e poi tin, abang le ama sang kei nei kidoh in at po tin, tichun in dai jin. Langkhat na lungmon umtah, kipapi umtah, mipi khat kanei jin, kei jong kakithangatpi in, Chutengle pu toh katohkhom nau sunga jong, aman jong u le nao chunga thusei lasah dan ho, nasatah a eilamhil uva eikomu peh jing khat ahi jeh in, kahomtho lheh jengin, ka-it lheh jengin ahi. Jan hin jong adammo thu kajah jah chun, ilo thei ham, phaila pui thei dam, ipi thi thei dam ti chun kakigel in hospital lang chu kadel le, kalhun le, chate ho chu kavet le, chate la Thanglet ahin, tengle lamkai ahin, chate ni ahin, tengle um la amaho pa cha seh seh chun aum uvin. Kavet le kalhun a chun ahithei lou ding chu kahetan. Kakilamto dan a chu ahoi talou jeh chun kei jong thipbeh in kalut paipai in ahile, asung langa chate ho ana kap tauvin. Sei ding kihepon, gel ji jong kihepon. Apetna chun kapu hin jong gahou ding jong kakiphalam in, chate jong gadoh ding jong chate ahi jeh chun ima kadong thei pon. Ahinla ipi le pu koma chun, Pu, in lang kimalhut joh hi apha jeng lou ham kati le, henge atin. Hichun ken jong in mun galhutna thei ding chun lamkah ve chun pon ipi jong kichoi lou ahi jeh chun gari chunga aga molup jeng ding chu kadei lou jeh ambulance kasei khoh tenin ambulance a kahin hetdoh nom in, in kah ve chu lum nante kiti. Lamkah ambulance chu mun ni jen a beran bol kit in. Chuphat chun kei jong kalungthim a, apinu hin kei poh nge ahinte katin, kakup lhahsah in lang lambom langa chun. Kei gari a chu kahin kipoh touvin. In mun hung lhun a jong seinauvin, khosung mi tengle insung mi tu le chate hon ngailut dan ho le homtho dan ho kamu in, kei go keu hilou a insung mi u le nao khosung min ihomthona ho, ingailutna ho mitmu thei tah a kamu jeh in nangho chunga avel in kipa thu kasei in. Hichu mihem a dinga ithi nung beh a mi ngailut chan lou ding kiti tijat um pen tah thil chu ahi. Tunia hi nang le kei thi le hen, hitia hi chunga hi ngailutna thu kisei ding hinam? Tunia hi kapinu hi athi ni ahi jeh a ngailutna thu kasei ahipon. Sah tah kanei le ngailut tah a, aman jong kamsecha jong eihou kha lou pi a kanei ahi jeh a hi ngailutna thu kangailut tah beh beh jeh a kasei ahi. Hichun tu u le nao hung kalsong cheng ngailutna tah beh a hung kalsong nahi cheh diu katahsan in. Hijeh in tunia eidalha nu pinu hi mi nu lhingset, mi pi lhingset, mi hampha tah ahi, ti hi avel a ken jong nangho seina bana kaga seidoh kit ahin, phat jong kinoh tan, tamtah sei tapong kating. Amasan haosa upa hon thil kaga bol masang uvin, tunia eidalha nu chate lah a Ngaboi Kimpa lamkai hi Youth Club President ahi jeh in, atohkhompi aloi gol khangthah ten jong ama ngailutna jal le piu ngailutna jal in thil neokhat kabol nom uve tin amaho hin kiboldoh tadiuvin tin. Tengle, tunia eidalha nu hi kapu Thanglam jal a tohkhompi haosa nupi khat ahi jeh in tohkhompi haosa ho sese um cheng cheng langa hung dingdoh soh kei uvin lang. Kachun ga ding tadi. Keihon khosunga kona khomipi thalheng haosa thalheng a pon kan khu diu ahi jin, hiche hi kilhah nau, kho mipi toh ahi ding jin, iboncha mipi ngailu a hung kalsong jouse hin kho mipi hin bonchan ga dingdoh u hitin. Phat jong kino jin tamtah sei tapong kating, mihem hina a sei dinga lomtah kasei doh lou jong um intin, kasei val jong um intin, chuchu um kha jongle Pathen min in kingaidam taute, kakipah e. Phat ho aban chal kit utin, tuin houbung ho phat ahin, houbung hon phat ahin kilah diuvin hetsahna kahin nei e. Houbung phat hung kiti a le, keima kahung dingdoh in, ajeh chu tohkhompi sunga dinga head deacon pu chu insung mi hung hi kha jeh a chu keima kahung dingdoh hin tin, ipi jongle insunga dinga lhilon ni, chuteng le lunghem ni insung in atoh ahitan. Hiche chungchona agelkhoh cheng le angailu cheng khosung mi hin, chuteng le sah le lhanga hung kalsong nu le pa, u le nao hin, amasapen pen in hitabang ingailut nau, imuchet nau, chuteng le ingailut nau jal a chulai muna hung kikhohkhom nau nangho jouse jal in kipa thu kaga phong in ahi. Mihem hina dingin thi ni hi umlou dinga jong dei chu mi tamtah chu kium intin, ahivangin thi ni umlou a le leiset chung jong hi aboina ding jong um in, chuteng le thil tamtah a dinga hi aphatlouna tamtah um ding hijeh in Pathen in thina hi ana sem ahin. Hijeh hin tunin jong chulai insunga ana hung lhung kha tan, hijeh in ivetna ahile vannoi mihem hina dinga hin homtho chu umtah ahin, chuteng le minu ahina a tuni eidalhah nau hi homtho maimai hilouva, insunga ahoulim jousen, insung mite ahin, chuteng le tute ahin, chuteng le pute ahin, ahoulim jousen ahin seidoh dungjuiyin, tunia minu lolhing tah a hinkho in kum 1974 kumin angailut tah damsunga chenkhompi dinga, chenkhompi dingin Pu Thanglam Kipgen toh ana kicheng lhon e. Tarik 7 alha lha 6, kum 1984 nin Danngai kichen Pastor Tonglet Gambi number 2 khutna ana nei lhon e. Ama hi ajinei masanga anungah laiyin jong Bullen khoa BYF lamkai ana pangin, ajinei jouvin jong Women Society lamkai jong ana pangin, J Songtun ahung lhun jouvin jong KCN chairperson phat sottah ana pang e. Jong ana kigouvin tin, hiche houbung phat sunga hi ibol chai uva le aban chu upa pu in, kin thempu pa in phat ana lah paipai ding ahitan, hijeh chun tohkhompi ho lamkai hon pon chin choi un tin, ga khu ving kating, hiche chu keiho phat man achai nung hitante. Amasapen in tunia eidalhah u inu lhalou ding le ajou le alung op thei dinga mi cheng ikhop khom uva, phat ho loupi tah eichansah uva Pathen thangvah in um hen lang. Keiho nute in jong ka itnau le ka ngailutnau, ka homthonau vetsahna in pon khat hin silpeh uving kating, chuteng le Kangpokpi Gambi nute in jong pon khat ahin khu nom uvin, hiche chu keiman abonin Pathen minin ama long hi hin peng kating, hiche chu keiho phat chaina hitante. Kinop hitin, ipi vui chai teng le insung miten alto khat jong vo asit diu le kilom in. Ka pupa hi mi lungtheng ahin, aphun chai le lungdam sel de hitan, ju teng le vo asit ta va dam tin anu lungkham khau ti. Thempu kina kilamkai masang uvin, John ka nauvin asei vang khai themkhat insung thu hin jop ing kating. Happy, lha le mui nanei ahile, nalhavang phatthei ngaiyin natuten, tuni nalungdamsa chunga hin, kaputen ngailut jal a nakusa nauva hin, vohcha khat na natuten jong kahin kusa uve. Kin le dong hi lamkai ho dingin thusei ahah jin. Ajeh chu asei masa hon adei dei asei ahin. Adei dei asei lah uva chu Bible them tamtah jong um a, lhagao thu a pohna nei tamtah jong um a. Tua thina gal isat pau hi mihem mu thei ding sat ihi pouvin, mu theilou gal sanga khoh jo isat nau pa ahi, insung mite ichang uva isat uva ahile, joti le thi kam thei u ahi. Salei kichihsa pa aloi ho pang alum ahin dalha a, achangseh a dap athoh got le, athoh le la loi ho abel banga hi, eihon tuni hin Christa bel u hite ti chu achaina kahin temna ahi uve. Hicheng chu gasei inge kating. Enjouva kapun, kala deilhen khat ahin seijin. Hinkho deilai ti hi isah diu, isunga hin tohkhompi hon alung phatechan in sintup piuvin tin, taona khat kahin nei le, tohkhompi lah a headdeacon pan cross in put hun tin, keini masang kating, anunga lung hung in tin, chuteng le u le naote ho hitin bol u hite, tuni hin phat kino tan, insung mite le tuchate hon jong kikosa ahi jeh chun, neh cheh ding deina jeh a tunia kapi long lah ahi, ankong kibol ahi jeh chun, ipan soh keina diuvin lhana cheh thei chan cheh u hitin, buina kin inei teng u le, mipi jouse hung kile diu, headdeacon pa le avui ding ho idalhah diu, dang sese hi langa program indel kit thei u ahi. Hiche ding chun kagel in, tun Pathen jana ding u hitin la chu sau hitin, akong hi phatechan sing u tin, tute jate kasei ngai uvin lang, meivui sa got hi jin kasei na man ding ahi. Phat akim tultul jinge. Hi vaihom ahung nai jing. Jesu khu hi Pakai lhacha hina a, hiche in a kona hi kaputdoh uva lhan lam ma nangma thokit ngah dinga kasil diu ahitah jeh in, tuni nalungdamsa hi hiche in sunga kona kipudoh a, nang hi vaikon ding nahitai. Hijeh chun hiche navaikonna a hin thilsem jouse jong ama lungdamsa hi atompi aum jongle ngaidam hen. Chuteng le hiche lungdamsa chunga kisa engse ding um jongle ngaidam hen. Tunin hiche lungdamsa hi Pakai tahsan ahi ti kakilep nau hi alhan muna kasem nadiuva, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, ama hi vaikon vailhahna kasem ahitai, taona hin nei kate. Pakai lungsetna dim, chate akap thei ding aum ho hi nangma loupina hijeh in namin kathangvah uve. Hitobang lhangaina hin nei insung mi hi Pakai kei ipi kaseipeh ding ham? Asoh le jan in lenkhompi ding hijongle, anamse ding bou hita, aphatchomna ding um talou ahin. Hijeh in nathutheng a kamu dungjuiya thokitna angahna ding lhan muna hi hinsel ding kahitah jeh uvin, Pakai, mihem hina a tahsan kading chang lou jeh uva, agiloupa thilbol theina mun ahin lo ji ho jong hi, Pakai nalhacha mimol hih jongleng, nakoma katao uhi. Hiti hon jong tha anei louna dingin hetsah dingin nakoma katao uve. Hiche kin ho loupi tah a kabol uva kachai tokah seuvin, nangma lungset. Chonchan hon themna chan nadem. Vetnom um lai, pahcha amol ji, ngai um jing lai, amol lep ji. Cha um ta jong ahung hi ji e, mi mu nem jong ahung len kit ji. Pathen anga khenna umlou, thina in jong koima demlou. Tuni hin hon jinga gaso ding, nachonchan hon themna chan nadem. Michang lengin mihem athat ji, Pathen thu in hinna ape. Pathen lhengin thildang ho sangin damlai chomcha lhagao tonsotna. Pathen anga khenna umlou, thina in jong koima demlou. Tuni hin hon jinga gaso ding, nachonchan hon themna chan nadem. chan hon themna chan nadem. Vetlom um lai, pahcha amol ji, ngai um jing lai, amol lep ji. Cha um tah jong ahuh hi ji e, mi mu nem jong ahung len kit ji. Pathen anga khenna umlou, thina in jong koima demlou. Tuni hin hon jinga gaso ding, nachonchan hon themna chan nadem. Meichang lengin mihem athat ji, Pathen thu in hinna ape. Pathen lhengin thildang ho sangin damlai chomcha lhagao tonsotna. Pathen anga khenna umlou, thina in jong koima demlou. Tuni hin hon jinga gaso ding, nachonchan hon themna chan nadem. Phasim danin pumkho achal jing, lei hinkho hi akem jing e. Nop lai ni jong pahbang amo ji, vomlei mihem lungmong pou hite. Pathen anga khenna umlou, thina in jong koima demlou. Tuni hin hon jinga gaso ding, nachonchan hon themna chan nadem. Vetlom um lai, pahcha amol ji, ngai um jing lai, amol lep ji. Cha um tah jong ahuh hi ji e, mi mu nem jong ahung len kit ji. Pathen anga khenna umlou, thina in jong koima demlou. Tuni hin hon jinga gaso ding, nachonchan hon themna chan nadem.